Dyn ni yma heddiw ar fferm Llwyn Gwern i gael gwrs cneifio. Mae'r cwrs yn cwrs cneifio 2 diwrnod, lle dyn ni'n dysgu sut i setio fyny handpiece ac yna sut i cneifio y defed. Dysgu'r sgiliau hanfodol, rili, allu mynd a cneifio defed ein hunain. Wel, fi di Hywel Wigley Jones. Dyn ni'n neud dipyn o gyrsiau yma, yn ogystal â mynd, dyn ni yn y griw, dyn ni mynd o gwmpas Bryden i gyd. Mae'n braf cael gweld cymaint o bobl, dim jyst o bobl ifanc, mae'n bobl canol oed a felly yn dod ar y cyrsiau hefyd, jyst yn mwyn cael trio'r job allan. A mae'n job da chi'n mwynhau cwrdd o'r holl bobl. Enw i wedi cael Pyw, dwi'n byw yn fferm yn Canagadau Uchaf yn Llwyn a mae gennym ni ryw 150 o moga Cymreig o Gareth a Hywel yn dangos ni sut i wneud mewn stages, a dyma ni'n cychwyn stages bach a wedyn ti'n bod, o'n i'n cael neud ben ein hunan wedyn a cael y rhaid i wneud, a wedyn o'n i'n cael sylw wedyn yn rhoi pointers yn ni, so fe ni'n neud yn wrong a fe ni'n neud yn iawn. Wel, dwi'n ffermio fy hun adre, felly mae'n bwysig i mi allu cneifio defed, enwedig os dwi'n hel neu'n gadael rei ar ôl i'r bois cneifio dod, mae'n bwysig fod mod i'n gallu neud un neu 2 adre. A hefyd wrth mynd o gwmpas yn lapio glân, swn i'n licio cael go arni ar diwedd diwrnod cneifio, jyst mwyn cadw y sgil a cofio'r sgil. Enw i Sarah Roberts, byw o'r ffarm Comisiywn Uchaf yn Herbon, ardal Dolgella, a ni'n ffarmio tua 100 o defed. Cyn dod yn y cwrs, doedd gen i ddim profiad o gneifio gwbl, wedyn eich chydig bach o tocio adra, ond fel arall dim byd. O'n i'n awyddus i fynychu'r cwrs oherwydd o'n i eisiau helpu adra, o'n mab yn gneifio ar ychydig adra, wedyn o'n i eisiau help llaw iddo fo. Yn y cwrs wedi dysgu sut i gneifio dafod yn gywir a wedi dysgu pethau fatha iechyd y diogelwch hefyd wrth gneifio. Wel, dwi wedi dysgu mwy o'r sgil a lle mae'r ddafad angen bod ag yr movements, dwi'n meddwl. Yn bwysig mae'n sgil sy'n dod i arfer mor syd. Wedyn amser hir iawn tan dwi'n gallu gwneud 50, dwi'n meddwl. Mae cneifio yn job anodd, unod pan ydych chi'n gallu gwneud un da. I rywun sy'n cychwyn i ffwrdd, mae'n anodd iawn. Mae tisio rywun yna jyst ddod i'ch pen chi am ddiwrnod, 2 diwrnod, jyst yn atgoffa ac yn helpu i gywiro lle ydych chi'n mynd. Achos hawdd iawn di dod mewn i habits gwael. Mae job galed i'r goff, ydym eisiau chwaneg o bobl ifanc i mewn. Ond os nag os gynna ni rywun yn dod mewn ac yn cael ei hyfforddi, wel mae'n mynd i fod yn draffaeth yna dy bobl i ffeindio bobl i wneud y gwaith cneifio. Felly oedd y cwrs yn 80% funded gan cyswllt ffermio, sy'n help mawr mwyn denu mwy o bobl mewn i'r cwrs. Oedd y proses o ymgeisio yn eitha hawdd, dim ond llenwi ambell ffurflen mewn, yn deud beth i uchelgais a pam dech chi eisiau dysgu sut i gneifio. Ond digon hawdd ac mae'r diwrnod yn un dda, yn hwylus, dyn ni'n cael llawer o hwyl ac y peth bwysig ydy bod ni'n dysgu sut i gneifio.